una parte pequeña, y contemplarla desmesuradamente, como un loco sus uñas, o como el capitán que busca una manera de salir. ¿Estudias el bosque o lo escuchas? Lo estudio y a veces lo escucho, cuando me lo permito. Yo solo lo escucho. A veces siento que me cuenta cosas que no sé si alguien más ha oído. La ciencia nos dice que los árboles se comunican. Usan sus raíces para mandar señales debajo de la tierra y advertir peligro o compartir alimento con los más jóvenes. Como los versos en un poema. ¿Quién diría que el bosque también es literatura? Y no solo eso, hay especies que se protegen entre sí. Árboles ancianos que alimentan y nutren a los más débiles. La naturaleza también sabe de compasión. En la ciudad eso se nos olvida. Ahí todo muere y aquí todo se transforma. Este árbol es un anciano. Ha visto amaneceres y tempestades. Es testigo de secretos que nadie más recuerda. Y sin embargo, sigue en pie. Porque nunca está solo. Escucha el viento. ¿Lo oyes? Es un idioma antiguo. Hay algo que me ha inquietado siempre. Nos esforzamos tanto por estudiar el mundo, nombrarlo, medirlo, pero siento que se nos escapa lo más importante. Quizá porque queremos explicarlo todo. Hay cosas que se entienden solo sintiéndolo. Como el viento. Exacto. No lo vemos, pero sabemos que está ahí. Lo sentimos en la piel, en la tierra que levanta, en los susurros que dejan entre los ojos. Es como un poema invisible. Quizá la ciencia y la poesía no sean tan distintos. Ambos intentamos descifrar lo que el mundo nos dice. Solo que tú traduces con datos y yo con palabras. El viento no tiene prisa, porque sabe que el tiempo no es suyo, sino de aquellos que se detienen a escucharlo.